Amchai sing guru gui nailekya sini koktoma express lam sogui telu korong no sing phunugui tongo update monthly gothang awaimung kok salai tonglayo Tripura sorok bai taklai bisi 2023 ni sorkar sabno tumna musung obahaikeno kha hamjagui tai blacken khatung khajangui kok saikhanrka takhuk khoroksa Shantinagar ni ingui taklai bisi katal 2023 2023 ni chongmari no kitingui sabonole nung sorkarok tumna musung ang to hamjakmani to sini bubagrano no hamjago bo to sini naikul mungrok taisa kaham ke naikulo hangke je manthai daibi tongmarok no bo motamuti ekhragui motamuti kari ui tongo oboni bagui sing bono no hamjago bono no fighting hnai naitongta hingke nini sini mung ani simni mung to Kishore Debruma kami hingke to sini abo Sombochoron Para hamjago ta nung emne boot kakhabloi na boot to agino kakha emne to ani 2000 dorono 2-3 emne to oko 12 rogo ngono 12 rogo 2 rok rkatana 2 rok hingke belai khana hambai acha jongbai krung ma taglai bisi rogole sorkar nung sabono tumna musung ab kisa kok saikhna tumna musung ma rajana tumna musung ta tamni bagui bolta hena sigui tongna hinai bolta he sarka katar ba hongoi phaiba ba hingke parani bumu Horikumar Para hanjakna para kana ta hingke nini bumu khatta mungkha an bung ka sonna bala hanja sorna bala hambai esni chongmari no kitingui nungla sabono sorkar tumna musung sabno khanya musung nini bukhaw sabno khaka ang bo rajana tumna musungo tamni bagui tumna musung nung pole sungoi ko kisa misa naikole koi tongma ba obon bagai ang bo tumna musungo ta Tripura hasteo 25 বছর CPIM চাই থাকা তা BJP হাপাং ফাইকা ব্রক no develop nu gyani na nini khawtang wan sogoi bubagrana asukto buna musung sani borate sa naikol lok tongma ba obon bagai tumna musungo ta hingke nini sini mung ani mung ge Sriti Debruma hambai